Nā, i tēnei wā tonu nei kei Tahiti a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu mō te whakawahinga o Kīngi Pōmare Te Tuaono nō Tahiti. I haere a ki te kāhui ariki ki reira ki te whakaū i te mana motuhake o te hunga Māohi o Tahiti. Nā, waimaria rā tātou kua hono mai te māngai mō te Kīngitanga i Papeete rānō a Ngira Simmonds kei te rangatira i Aorana ki a koe. I ora ana, ā, kei taku tuakana, otirā koutou, tēnā koutou. Tēnā, ā, kei te tuakana tuatahi ake ko Kīngi Tūheitia te kaiwhakaū i te kāhui ariki o reira, otirā a Kīngi Pomare i te mane kua taha ake nei. Tēnā kōrero mai i te hirahiratanga o tēnei hononga i waenga i ngā iwi e rua. Nō tērā tau tae ai te ariki a Pōmare ki runga o Tūrangawaewae ki te whakanui i te koroneihana o Kīngi Tūheitia, i konā puta ai te te pōwhiri a te ariki a Pōmare ki a Kīngi Tūheitia kia tau mai ia ki konei, ki Tahiti, ki te whakaū, ki te whakamānawa i tōna rangatiratanga me tōna mana motuhake. Kua roa ia, otirā tana iwi, e noho pēhi ana i raro i te kāwanatanga o Wīwī. I tērā rangi, i te Mane kua hipa ake nei, ko tāna hiahia kia makere ai ērā here, kia rangatira, kia motuhake ai te tū o tana whare ariki o Pōmare. Hum. Nā hua, a, harawene au, kei konei au e makariri ana, kei konā koe e wera ana. Nā, hea atu anō ngā kaupapa nui e haere atu ai te Kīngitanga i tēnei tau? Tēnā kōrero mai. Ā, hei ngā rā tata ake nei ka hoki te Kīngi ki te wā kāinga. Ā, poto noa iho te wā ka noho te Kīngi ki Aotearoa, tōtika rawa. I te tuatahi tana, tana haere ki te Āporonui, ki Āmerika, ā, ki te tautoko i tētehi pō kimi pūtea mō te tarati o, te ingoa o te tarati ko te, te tarati o te Piriniha o Wēra. Heoi, kua Kīngi rawa ināianei a Tiare, Engari kua roa mātou o te Kīngitanga me tēnei kāhui o te Piriniha, te taratī o te Piriniha kua hono mai, ā, nō reira kua tautokona e te Kīngi i taua kaupapa. Ā, he mea whaka, he mea toha i te pūtea ki ngā tātou tamariki, ki ngā tātou rangatahi, ā, rātou e hiahia ana ki te whakatū pākihi. Koia te matū o te tarahi, o te taratī nei. Ā, nō reira ka haere te Kīngi ki konā ki te tautoko i tērā pō whakahirahira. Atu i tērā, tōtika ana te rae ki, ki Rānana, ā, ko Tiare anō tērā i tuku pōwhiri mai ki a Kīngi Tūheitia rāua tahi ko Te Makau Ariki, ā, kia haere ki tana koroneihana ki Rānana. Mm, pū, haerenga nui te haere ake nei. Mēnā e hiahia ā, tonotono, kaitonotono koutou, karanga mai e hoa, kei konei ahau hei kaitonotono mā koutou. Heoi, i, ā, i Oh, kōrero ka mai, rawe. i kōrero mai koe ko te koroneihana o King Charles te Tuatoru tērā, ā, tētahi kaupapa nui e haere atu nei. Ā, tēnā, whakamārama mai ki te motu he aha hoki te take e haere nei koutou, he aha hoki rānei te hiahia a te kā, a te Kīngitanga i tēnei haerenga nui? Kāore e kore ka noho āwangawanga nei, ka noho rangirua pea ētehi o tātou o te iwi Māori, te rongohanga ake ka haere te Kīngi ki tēnei o ngā koroneihana. Heoi, ko te mea nui, kia kore ai te Karauna Pākehā e wareware i ō rātou oati i raro i te maru o te Tiriti o Waitangi. Nō reira, ko te haerenga o te Kīngi tēnei, Ā, me ētehi atu o Ngai Tātou, ko Rangimārie Neira Glavish tērā, ko Lorraine Toki anō tērā, he kāhui iti nei nō roto mai i te iwi Māori e haere ana. Ko te whāinga matua o Kīngi Tūheitia kia noho tahi ai tātou te iwi Māori, mana ki te mana, ariki ki te ariki, kīngi ki te kīngi. Nō reira, koia ko te haerenga o Kīngi Tūheitia ki runga o Rānana, whakakanohi ai te iwi Māori. Otirā i a mātou i konei, inanahi ai, puta ai te, te tono a te Ariki a Pōmare mā tō tātou Kīngi e kawe nei i ngā reo o ngā iwi taketake katoa ki taua koroneihana, ā, kia, kia kite ai, kia rongo ai, kia mōhio ai te ao whānui katoa, he mana tō te iwi taketake. Koia ko te haerenga o te Kīngi ki taua koroneihana whakakanohi ai ērā āhuatanga katoa. Rangatira ēnā kōrero e hoa. Tēnā koe mō te hono mai ki a Te Karere Maurururoa ki a koutou otirā te Kīngitanga kia haumaru rā tā koutou hokinga mai ki te wā kāinga Ngira Simmons atu i Tahiti Papeete tēnā koe. Pai mārire, kia ora tātou.